Wala na'y makababag ning akong gugma nga nagbabag, Bibi Labs. Wala na'y makapugong, Bibi Labs. Akong gibati, Bibi Labs. Kilami, gidi ay kang higugmaon, Bibi Labs. Bisan pag muunos. Si bako in town. Akong kabuton ang mga panganod, Bibi Labs, para akong maangkon ang imong gugma nga naa sa langit. Salamat sa imong gugma nga gihatag diri kanako. Unta kining tanan, walay kapakiyasan nga mahitabo. Haron dili ko magmagulanon ug dili mahimong masulubon. Sa gugma mo, Bibi Labs, na dugay na nakong gihandong. Bibi Labs, salamat sa imong pagpangga ka nako. Salamat sa imong pag-amping, Bibi Labs. Og daghang salamat, Bibi Labs, sa tanan nga imong gibuhat diri kanako. Ingon ana aragon na mga palangga, bisan og masakit na nato magpasalamat gihapon ta kitungod nila mga palangga. Tungod sa ilang pagpasakit nato mga palangga nakamatatas tinuod mga palangga. Og nagmatngon kita.